Tsis tau yuav koj los yeej tsis khuv xim. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog kuv yuav los tham ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau teb chaws Los Tsuas no xa tuaj, mas yog ib zaj tshwj xeeb thiab chim siab tshaj plaws li. Yog li ntawd coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom mloog sawv daws, nej ua lub siab ntuj ntev los zaum koom nrog kuv mloog tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg, seb nws yuav pib thiab yuav xaus mus tau zoo li cas. Kuv yog tus sawv cev los tham tam ntua li yog tus niam tsev no na, yog li ntawd kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav muab tham tau mus zoo li cas. Yog li ntawd caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ua lub siab ntuj ntev mloog mus seb kuv ho yuav tham tau zoo li cas. Mas tus niam tsev ntawm no nws hais tias chim chim siab thiab tu tu lub siab kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tau sau kuv zaj neej neeg no tuaj tham me ntsis tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog ua ke. Thov kom tus niam laus no pab muab kuv lub neej piav kom tag, vim rau qhov kuv lub neej nyob rau thaum tseem hluas mas tu siab kawg nkaus li. Tus niam tsev ntawm no mas nws tau sau ntawv tuaj rau kuv hais tias puag thaum kuv tseem kawm ntawv, lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li kaum tawm lub xyoo ntawd xwb, uas yog kuv tseem nyuam qhuav kawm ntawv nyob rau mos pais. Kuv niam thiab kuv txiv peb cov me nyuam tag nrho yog muaj peb leeg xwb, muaj ob leeg tub ho ib leeg ntxhais. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais, muaj ob tug nus hlob kuv. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv yog ib leeg ntxhais xwb, mas nkawd hlub hlub kuv kawg nkaus li. Kuv mus kawm ntawv txhua txhua hnub, thaum sawv ntxov ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej xa kuv mus. Ib tsam tsaus ntuj 4 moos yuav rov qab los tsev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej caij tsheb tuaj tos kuv los tsev. Vim rau qhov kuv mus kawm ntawv nyog qhov deb tsawv rau ntawm peb tsev thiab. Mus ntawm peb tsev mus kawm ntawv thaj tsam li caij tsheb mus li yog kaum tawm nas this ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub kuv mus ko taw. Nkawd hais tias tsheb coob coob thiab neeg coob coob li, cov neeg phem neeg zoo los muaj tag nrho, mas nkawd tsis tso siab kiag li. Yog li ntawd nkawd thiaj xa kuv mus kawm ntawv txhua txhua hnub. Txawm muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv, tau muaj ib tug phooj ywg nyob rau pem peb lub tsev kawm, nws tau pom kuv thiab tau nrog kuv tham tham lus. Nws nug kuv hais tias ua li yog li ntawd kuv tuaj kawm ntawv no, kuv nyob qhov twg tuaj thiab nyob puas deb ntawm no. Kuv thiaj li qhia nws hais tias caij tsheb mus thaj tsam li kaum tawm nas this thiaj li txog peb tsev. Nws nug kuv hais tias yog li ntawd txhua txhua hnub no kuv tuaj es yog kuv tuaj dab tsi tuaj xwb? Yog hais tias kuv tuaj ko taw es kuv tsis muaj tsheb mus no, ib tsam nws mam li xa kuv mus tsev. Tab sis kuv hais rau nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd xa kuv tuaj, ces thaum tsaus ntuj nkawd rov qab tuaj tos kuv mus tsev. Nws hais rau kuv hais tias yog li ntawd ib chim koj kuv txhob hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj lawm, es nws mam li xa kuv mus tsev. Ces kuv thiaj li tau hu xov tooj rau kuv niam tam sim ntawd. Kuv niam hais tias yog Hmoob xwb es tsis pub me ntxhais, ib pliag saum no koj txiv wb mam li tuaj tos koj. Ib me pliag 4 moos lub sij hawm ntawd peb tab tom lawv ntawv zom zaws los mus tsev. Tus hluas nraug no hais tias kom kuv nrog nws caij tsheb los mus tsev, tiam sis kuv tsis kam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb caij tsheb tuaj tos kuv lawm. Ces nws hais tias kom lwm hmo es kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es kom nkawd muaj hauj lwm muaj nuj kom tsij mus ua, es tsis txhob txhawj thiab tsis txhob tuaj tos kuv lawm. Es nim no nws mam li xa kuv mus tsev. Yog li ntawd kuv thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, hnub no kuv mus kawm ntawv es kuv muaj ib tug phooj ywg nyob rau pem peb lub tsev kawm. Nws rau hais rau kuv hais tias, yog lwm hmo kuv txiv neb muaj hauj lwm no ces neb tsis txhob tuaj tos kuv lawm, es nws mam li tos kuv thiab mam li thauj kuv los tsev. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, me ntxhais, lawv yog Hmoob xwb, es nim no yus yog ib tug ntxhais, tsis txhob mus nrog lawv caij lawv lub tsheb na, ua li ntawd mas tsis zoo rau yus mog. Lawv yog Hmoob xwb, koj twb tsis paub lawv lub siab, ua li cas koj txawm sim yuav txaus siab mus nrog lawv caij lawv lub tsheb mas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais no rau kuv, ces kuv tseem xav hais tias tej zaum ntshe tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd hnub tom qab kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom tsis txhob tuaj tos kuv lawm, es kuv mam li nrog cov phooj ywg los xwb. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm thauj kuv los tsev. Nws xa kuv mus txog nram kuv niam thiab kuv txiv lawv lub tsev, ces nws nres tsheb no rau kuv nqis, nws kuj mus tsev lawm. Kuv kuj tsis paub hais tias ntshe yog nws nyiam kuv thiab nws yuav tham kuv no. Lub sij hawm ntawd mas yus tseem yog me nyuam hluas nkauj, tseem yog me nyuam yaus xwb, yus yeej tsis paub ne yom. Yus yeej tsis paub hais tias ib tug txiv neej twg yuav tham yus es lawv yuav coj li cas rau yus. Yus yeej tseem ruam ruam kawg nkaus li. Tag kis sawv ntxov kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj mus hauj lwm, ces nkawd rov qab thauj kuv tuaj mus kawm ntawv dua. Tag kis ntawd tus phooj ywg no hais rau kuv hais tias, hnub no koj tuaj kawm ntawv es koj tuaj li cas tuaj xwb. Kuv thiaj li tau qhia rau nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd xa kuv tuaj kawm ntawv, es nkawd ob leeg nkawd mus hauj lwm lawm no. Ces hnub ntawd thaum tav su sawv daws lawj ntawv zom zaws, nws kuj tau yaum kuv hais tias kom kuv nrog nws mus noj fawm. Kuv hais nws hais tias kuv tsis xis fawm thiab kom nws kav tsij mus noj xwb. Tus hluas nraug no hais tias txhob hais li ntawd mas, nrog kuv noj tej zaum qhov qab ne. Ces kuv kuj tsis kam mus thiab, tab sis nws hais hais kuv ntau ntau, nws ntev kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau nrog mus noj fawm. Wb mus noj fawm tag rov qab los kawm ntawv. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus li, es seb kuv puas tau muaj hluas nraug los yog hais tias puas tau muaj tus hlub nyob hauv kuv lub siab no. Kuv kuj teb rau nws hais tias kuv tsis tau muaj, thiab tsis tag li ntawd los kuv yog ib tug ntxhais nyuam qhuav muaj hnub nyoog 10 tawm lub xyoo xwb es kuv twb tsis tau paub tham hluas nraug li. Tham hluas nraug xyov tham li cas tsis tau paub tham, es xyov yuav muaj tus hlub es zoo li cas mas kuv tsis tau paub kiag li. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis kam tham nws kiag li no, tab sis nws hais hais kuv, nws hais hais kuv, nws ntxias ntxias kuv hais tias kom kuv tham nws thiab txais nws ua kuv tus hlub. Es nyob rau lub neej tiam no, yog hais tias kuv tau tham thiab tau hlub nrog nws mas ntshe txoj kev mob siab, txoj kev tsaus ntuj nyob hauv ntiaj teb no yuav tsis tau ntsib. Kuv yeej txiav txim siab hais tias kuv ua kuv lub siab tawv qhawv, kuv yeej tsis tham li no ho. Tiam sis kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm. Tom qab no kuv kuj raug nws tej lus dag ntxias tag, kuv thiaj li tau qhib kuv lub siab thiab txoj kev hlub rau nws, thiaj li tau txais nws los yog kuv ib tug phooj ywg, yog ib tug hlub nyob rau hauv kuv lub neej. Lub sij hawm ntawd wb kuj kawm kawm ntawv tiav nyob rau hauv peb lub nroog. Kuv niam thiab kuv txiv lawv xa kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem nroog loj. Lub sij hawm ntawd nws kuj kawm tiav thiab nws kuj nrog kuv tuaj mus nyob rau pem nroog loj. Wb kuj tuaj mus kawm kawm ntawv pem, tiam sis lub sij hawm ntawd tuaj mus nyob deb deb niam thiab txiv lawm mas kuv tus hluas nraug no nws khoob khoob kuv tshaj plaws li na. Nws yeej tsis pub kuv tham ib tug hluas nraug qhov twg kiag li. Kuv yeej xav hais tias kuv los yeej nyiam thiab txaus siab rau nws, Yog hais tias nws nyiam thiab txaus siab rau kuv tag npaum no ces, cia kuv ua ib siab es kuv los tham nws tib leeg lawm xwb. Es nim no wb ob leeg kawm ntawv tag ces mus sib yuav koom ib lub neej ua ke xwb thiaj tsis nyuaj. Tab sis txiv neej lub siab phem phem kawg kawg nkaus li. Thaum koj dag nws xwb mas nws thiaj li hlub koj tiag. Ho thaum es nim no koj tig loo koj tus kheej rau nws, koj txiav txim siab hlo hais tias zaum no mas kuv tham nws thiab yuav nws lawm xwb, ces thaum no txiv neej lawv lub siab lawv tig loo tsis hlub thiab tsis yuav koj lawm nawb. Ces lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv lawv los nyob deb deb kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug no nws lub siab phem phem rau kuv. Lawv yeej tseem xav tias ntshe wb tseem sib sib hlub li qub. Ces lub sij hawm no wb kawm ntawv tag rau thaum cov xib fwb lawv hais tias kom peb mus fwv ngas, kuv thiaj li tau los mus fwv ngas rau hauv ib lub nroog me. Ces lub sij hawm no thaum kuv los fwv ngas ua hauj lwm rau lawv, cov huam nab lawv ua hauj lwm ua ke hauv, peb kuj sawv daws tau mus noj mov haus cawv ua ke. Tiam sis lub sij hawm no pho dis kuv tus hluas nraug no nws ho hu xov tooj rau kuv. Nws hu xov tooj rau kuv tham ces kuv muab kuv lub xov tooj coj mus xaj cia tom hoob kas lawm. Ces lub sij hawm ntawd muaj ib tug huam nab yog tus yawg loj nws nyob rau hauv thiab. Nws kuj tau teb tau txais kuv lub xov tooj no. Nws kuj tau nrog kuv tus hluas nraug no tham tham ntau ntau thiab. Ces nws qaug qaug npias lawm thiab nws kuj tau hais lus yuam kev rau kuv tus hluas nraug no hais tias, nim no kuv yog nim no tus huam nab no tus poj niam, es kom kuv tus hluas nraug tsis txhob hu tuaj lawm. Nim no kuv yog nws tus poj niam xwb es pheej hu tuaj dab tsi? Ces lub sij hawm no kuv tus hluas nraug nws chim ceev ceev kawg nkaus na. Nws thiaj li tau muab xov tooj tua kiag, me pliag zog rov qab hu kiag tuaj. Kuv thiaj li mus teb nws ces nws hais tias ua cas kuv yuav liam tag npaum li, es tso kuv los fwv ngas xwb es ua cas kuv txawm sis los mus tham huam nab, los mus deev huam nab li no mas nws yeej tsis yuav kuv lawm. Nws tau cem kuv ntau kawg nkaus na. Ces lub sij hawm ntawd kuv qaug qaug npias thiab kuv chim siab heev. Kuv yeej quaj quaj thiab tab sis kuv xav hais tias kav liam, tej zaum tsis muaj dab tsi, qaug npias ces ntshe lam tham lam hais xwb yeej tsis muaj tseeb tsis muaj dab tsi no. Ces kuv fwv ngas tag, kuv thiaj li tau rov qab los mus txog pem tsev kawm. Ces thaum no nws hais rau kuv hais tias kuv niag siab phem phem tag tag hluas nraug li, nws tsis yuav kuv thiab nws tsis tham kuv, tsis nrog kuv nyob los es kom kuv kav tsij khiav mus. Kuv nyiam tus Hmoob tus Nplog twg los kom kav tsij khiav mus yuav, kuv tsis txhob tos nws lawm. Ces lub sij hawm no kuv chim siab tag zog na. Wb yeej tuaj nyob nyob ua ke kawm ntawv tiav ces thaum kawm yuav tag, ua cas nws cia li hloov siab no rau kuv mas kuv chim siab kawg nkaus li. Kuv kuj tsis qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv paub, ib tsam lawv yuav nyuaj siab rau kuv. Vim rau qhov hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj kuv ib leeg ntxhais xwb mas nkawd hlub hlub kuv kawg nkaus li. Yog hais tias thaum nkawd hnov hais tias kuv muaj txoj kev nyuaj siab no ces nkawd tu tu siab thiab nkawd txhawj txhawj txog yus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis paub txog wb teeb meem li na. Nkawd yeej tseem xav hais tias ntshe wb yeej tseem sib hlub li qub no, tiam sis qhov tseeb tiag twb hloov pauv tag lawm, nyias twb mus nyias. Ces lub sij hawm no kuv tus hluas nraug thiaj li tau mus tham tib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj zoo nkauj loj siab li kuv thiab, tab sis nws ho kawm ntawv rau ib qho nroog deb tsawv ntawm peb no lawm. Ces nws thiaj li tau niaj hnub nyiag kev mus tham tus hluas nkauj no na. Ces kuv chim siab thiab kuv mob mob siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau nrhiav tus hluas nkauj tus npawb xov tooj hos kuv tus hluas nraug lub xov tooj tau. Kuv thiaj li hu kiag mus nrog tus hluas nkauj no tham. Kuv hais rau nws hais tias, Viv ncaus, nim no wb yog poj niam ib yam nkaus thiab es thov koj tsis txhob tham kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug no wb twb sib tham tau ob peb lub xyoo no lawm, wb yeej nyob nyob ua ke, txawm li cas los yeej yuav sib yuav xwb. Es thov kom tus viv ncaus no tsis txhob tham kuv tus hluas nraug no. Ces kuv tus hluas nraug tus hluas nkauj yeej hais rau kuv hais tias, koj tus hluas nraug no yog kuv twb tsis tau tuaj tham nws, nws tuaj tham kuv no ces kuv yeej tsis pub nws tuaj tab sis nws tuaj nws xwb. Es yog hais tias koj tus no ces koj hais kom tau nws txhob pub nws tuaj lawm nawb. Kuv tus hluas nraug tus hluas nkauj yeej hais no rau kuv na, ces kuv thiaj li rov qab hais kiag rau kuv tus hluas nraug hais tias, nim no nws twb hais rau kuv hais tias nws yeej tsis tham koj tab sis koj tsuas nrog koj mus koj xwb, es kom kuv hais kom tau koj es koj tsis txhob mus tham nws ntxiv lawm. Tab sis lub sij hawm no ces kuv hais kuv tus hluas nraug tag nrho los nws hais rau kuv hais tias, niag poj laib poj leeg zoo li koj xwb kuv yeej tsis ntshaw koj, kuv yeej tsis yuav koj lawm. Es kom kuv kav tsij tawm hauv nws lub neej no mus, tsis txhob nyob nyob zov nws lawm, nws yeej tsis yuav kuv. Mas lub sij hawm no kuv tu siab kawg nkaus li, kuv quaj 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 ib leeg kawg nkaus tab sis tsis muaj leej twg paub. Ces lub sij hawm no kuv tus hluas nraug thiaj mus tham tus hluas nkauj ntawd ces kuv mob siab kawg nkaus li. Pw ib tag hmo, tej phooj tej ywg los tsaug zog tag los kuv yeej tsis tsaug zog li. Txog tus me nas me noog me kab quaj los yus nim hnov tag, es sim me neej no txoj kev mob rau tus neeg hlub yus nim mob tiag tiag li os lawv. Tab sis thaum luag tsis hlub yus lawm ces txawm koj yuav quaj quaj koj tuag kiag los luag yeej tsis hlub koj, es koj tsis tas yuav quaj li lawm. Kuv chim siab, kuv thiaj li tau txiav txim siab hlo hais tias txawm li cas los nws yeej tsis kam los yuav kuv thiab los hlub kuv lawm ces cia kuv ua ib siab muab nws tso plhuav mus rau tus neeg nws nyiam saib yuav zoo npaum li cas. Ces kuv thiaj li tau tso plhuav nws, nws thiaj li tau mus tham tham tus hluas nkauj ntawd na, nws thiaj li tau yuav poj niam ua ntej lawm. Lub sij hawm thaum nws yuav poj niam tag ntawd kuv yeej tseem nco nws kawg nkaus li. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov phooj ywg los sawv daws hais kuv, lawv hais tias nim no peb ua neej nyob tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Tej laus piv txoj lus hais tias taws tsau tsis poj tom ntej. Es hnub no txawm hais tias nws yuav poj niam lawm los kom kuv tsis txhob tu tu siab thiab tsis txhob chim chim siab rau kuv tus kheej. Es thov kom kuv ua lub siab ntuj ntev, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv ib zaug es kom kuv tsis txhob chim chim siab tsis txhob quaj quaj lawm. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab rau kuv. Es kom kuv ua ib siab mam saib nws lub me neej li tom ntej seb nws yuav tau nws tus poj niam, nws puas yuav hlub koj tsim nyog li qhov kuv mob mob siab thiab kuv khuv khuv xim ntshaw nws no. Kuv niam thiab kuv txiv thiab cov phooj ywg lawv hais ntau rau kuv kawg nkaus li na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab los mus kawm ntawv tag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj ob leeg los mus pab kuv nrhiav hauj lwm, los mus nrhiav hauj lwm rau kuv, tiam sis kuv tsis tau hauj lwm li, ces kuv twb los nyob nyob tos tos tau ob lub xyoos tom qab no, kuv txiv thiab kuv niam nkawd mam li nrhiav tau ib txoj hauj lwm rau kuv ua na. Kuv mus ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub hoob kas tuav nyiaj. Tom qab no kuv thiaj li tau ntsib thiab tau tham ib tug hluas nraug nyob rau hauv, nws thiaj li yuav kuv lawm. Kuv tus txiv no, nws yog tus neeg loj siab thiab zoo nraug kawg, lub siab los haj tseem zoo, hlub hlub kuv kawg nkaus thiab, thiaj li ua rau kuv tsis nco qab txog kuv tus qub hluas nraug no lawm. Tiam sis kuv tus qub hluas nraug no ces lam mus ua lub neej lawm, kuv yeej tseem nug ntsoov nws moo na. Niaj hnub tam sim no kiag los nws yeej tsis hlub nws poj niam kiag li. Nws siab phem no ntaus poj niam tas zog. Nws mus hu li ib hnub los txog los poj niam tsis txhob nug nws xwb, yog poj niam nug nws hais tias, hnub no koj mus hauj lwm es koj los tsev tsawg moos thiab, tsis tag li ntawd los ua li cas koj yuav los tsev tsaus ntuj tag npaum no? Ces nws tau muab poj niam ntaus thiab ncaws thiab cem cem nws tus poj niam tas zog li. Nws yeej tsis hlub tus poj niam ib qho me me kiag li no. Thiaj ua rau kuv xav lawm hais tias zoo siab tshaj plaws tiam no kuv tsis tau yuav koj. Yog hais tias kuv yuav koj ntshe niaj hnub tam sim no es tus niaj hnub quaj niaj hnub mag kab ntaus no ntshe twb yog kuv lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws uas qhov thaum ub koj mus yuav poj niam tseg kuv lawm. Kuv thiaj xav ntau no rau hauv siab. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias kuv twb tau tus txiv siab zoo thiab hlub kuv lawm ces kom kuv rau siab npaj ua kuv lub neej, es kom luag teb luag chaw thiaj li tsis hais hais kuv. Ces kuv tus txiv wb kuj ob leeg ua hauj lwm ua ke, wb kuj sib sib hlub xwm teb xwm chaw thiab. Lub sij hawm thaum kuv muaj ib tug me nyuam ntawd, kuv los nyob nruab hlis ntawd lawm, kuv tus txiv kuj so hauj lwm li ib lub hlis ntawd kuj los tu kuv thiab. Tiam sis kuv tus qub hluas nraug no muaj ib hnub nws txawm tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv kuv tus txiv lawv lub hoob kas. Nws tau tuaj pom kuv thiab kuv tus txiv wb nyob rau hauv. Lub sij hawm ntawd kuv tseem tab tom muaj ib plab me nyuam loj loj. Nws tuaj pom kuv mas nws ntsia kuv kawg nkaus li, xyov nws xav li cas rau kuv. Xyov nws xav phem los xav zoo kuv kuj tsis paub, tiam sis nyob li ntawm kuv ces kuv twb ua ib siab. Kuv twb mus tau tus txiv zoo thiab hlub hlub kuv lawm es kuv twb ua ib siab, kuv twb tsis niam nco thiab xav txog nws kiag li lawm. Mas nws niam hais rau kuv tej phooj ywg hais tias nws tseem khuv xim kuv, qhov thaum ub nws tsis kam yuav kuv, nws niaj ua ntej mus yuav poj niam lawm. Es tiam no nws thiaj li tau plam tus neeg zoo nkauj li kuv mus lawm. Mas nws lam mus ua lub neej laus tag no xwb nws tseem nco kuv kawg nkaus li. Tab sis qhov tseeb tiag nws tsis hlub nws poj niam es kuv yeej tsis khuv xim nws kiag li na. Yog hais tias nws tau nws tus poj niam no es nws lam hlub hlub ntshe kuv twb tsis nrog nws tus poj niam tu siab. Tab sis kuv hnov kiag hais tias nws cem cem thiab ntaus nws poj niam ces kuv ces nrog nws tus poj niam tu siab tshaj plaws hais tias ua li cas viv ncaus koj yuav tsis muaj hmoo li, es hnub no koj yuav los taug kuv txoj kev, es koj tseem los khaws kuv tus qub mob kiag, es yog hais tias kuv yuav nws ces ntshe tus niam no niaj hnub mag ntaus thiab mag ncaws twb yog kuv lawm os. Kuv tus qub hluas nraug ntawd mas tag nrho nws pab kwv tij los mus rau nws niam nws txiv lawm na. Lawv yog ib yim Hmoob, cov tij laug thiab tej kwv los mus rau leej txiv yeej tsis hlub poj niam kiag, cem cem nws ntaus poj niam tas zog li. Leej txiv los ntaus poj niam, cov tub los ntaus poj niam tag nrho, yeej tsis muaj ib tug yuav hais tau ib tug li. Yog hais tias leej txiv hais tub los tub hais tias koj tsis txhob hais kuv, koj twb ntaus kuv niam thiab. Txawm kom tus kwv los hais tij los hais tsis tau, vim kwv los kwv ntaus poj niam, tij laug los ntaus niam tij thiab. Tsis muaj ib tug neeg zoo nyob qhov twg yuav hais tau lawv pab txiv tub no li. Thaum kuv hnov no mas kuv tu siab kawg nkaus hais tias kuv pab hlub tus me viv ncaus uas los yuav kuv tus qub hluas nraug, es koj niam los mus theej kuv lub txhoj tau lawv tus qub mob, koj yuav ua li cas ua neeg nyob mus tag tiam no. Tom qab no hnov hais tias nws muab nws poj niam ntaus ntaus thiab ncaws kawg nkaus li, ua rau tus poj niam chim chim siab nyob tsis tau nrog nws li lawm, thiab chim chim siab thiaj li tau khiav tuaj nrog niam tais thiab yawm txiv nyob nyob tau ib ntus. Thaum ntawd cov niam cov txiv nrog rau cov neej tsa tag nrho sawv daws, lawv kuj tau hu xov tooj mus caum hais tias koj kuv tus qub hluas nraug no cia li tuaj nrog lawv tham, seb yog tim dab tsi, ua li cas nws ho muab lawv tus ntxhais ntaus ntaus thiab ncaws ncaws tag npaum no. Ces lub sij hawm no kuv tus qub hluas nraug no mas nws yog ib tug neeg tawv tawv ncauj, lub siab tawv tawv ncauj twb twb zeej, yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau nws ib zaug li no. Tso tag nrho tej dab laug hu xov tooj mus nrog tham tib si hais tias kom tuaj nrog lawv sib tham, es yog hais tias nws tsis nyiam thiab tsis txaus siab yuav lawm no ces lawv yuav muab nws nrauj, muab sib nrauj kom sib cais nyias nyob nyias ib leeg ib sab ntuj thiaj li tsis muaj teeb meem. Ces kuv tus qub hluas nraug no mas nws tsis kam kiag li na, nws yeej paub tias nws txhaum los nws tsis kam tuaj. Tag nrho cov niam cov txiv nrog rau tej neej tsa dab laug sawv daws mus hais rau los yeej tsis kam tuaj. Yog li ntawd lawv thiaj li tau hais tias, yog hais tias vauv tsis kam tuaj ces thov kom tus ntxhais rov qab mus ib zaug ntxiv. Yog hais tias mus zaum no yog vauv tseem tsis hlub thiab tseem rov qab coj li qub ces lwm zaus tuaj txog lawv mam li muab nrauj kiag xwb. Kuv yeej hnov ntsoov kuv tus qub hluas nraug lub moo na, kuv yeej ua neej nug rawv nws moo. Ces nws lub me neej ces yeej lwj siab ntsuav li no, nws muab tus poj niam tsim txom li no txhua hnub txhua hmo, yeej tsis muaj ib txoj kev kaj siab nrog leej twg li. Thaum kuv hnov tej neeg zej zog lawv tham li no tag nrho ces kuv yeej zoo siab thiab chim siab sib txuam pes daws li. Zoo siab hais tias tsis tau yuav koj, es nim no tus neeg koj muab ntaus thiab koj niaj hnub muab tsim niam no es nim tsis yog kuv. Ho niam chim siab hais tias ua li cas thaum ub kuv yuav ruam ua luaj, koj tsis kam yuav kuv xwb los kuv niam chim chim siab, tshuav mus noj tshuaj tuag xwb. Es ua cas lub sij hawm ntawd kuv yuav mus xav ruam tag npaum, kuv yuav mus muab kuv lub siab lub tswv yim lub paj hlwb los mus nco koj tag npaum, ua rau kuv yuag tag ib ntus ntawd noj mov tsis qab kiag li. Es khuv xim kuv lub me sij hawm dhau los ntawd dhau, mas kuv xav ntau yam ua rau kuv mob mob hlwb kawg nkaus li. Ces kuv tus txiv wb kuj los mus ua lub me neej ntsiag to lawm. Kuv yeej paub yeej hnov ntsoov hais tias kuv tus qub hluas nraug no lub neej tsis zoo, ces kuv yeej xav hais tias kuv rau siab ua kuv lub neej pib kuv lub neej mus kom zoo li theem ntaiv es tsuas muaj nce ib theem ces mus siab zuj zus xwb. Kuv kuj tau tus txiv lub siab loj siab dav siab zoo, kuj mloog lus wb kuj ua lub neej nyob ntsiag to, xwm teb xwm chaw thiab. Tom qab no kuv tus me nyuam loj hlob tuaj, lub sij hawm ntawd kuv tus me nyuam hlob yog tus tub. Ho kuv tus qub hluas nraug ntawd nws muaj ib tug me nyuam yog tus ntxhais, kuv tsis paub hais tias yog vim dab tsi, ua li cas kuv tus me nyuam kuj mus tham tau kuv tus qub hluas nraug ntawd tus ntxhais thiab. Thaum kuv paub kiag hais tias nws mus tham tau nws tus ntxhais lawm ces kuv kuj hais rau kuv tus tub tias kom tsuj es tsis txhob tham lawv tus ntxhais ntawd. Vim rau qhov hais tias kuv twb pom lawm, lawv txiv yog ib yim Hmoob uas tsis siab zoo tsis txawj xav, tsis txawj hlub poj niam me nyuam es koj tsis txhob mus tham tham lawv tus ntxhais ntawd lawm. Tab sis kuv tus tub ces nws kuj tsis mloog lus thiab mas, kuv hais nws ob peb zaug los nws yeej tsis mloog lus, nws pheej hais tias nws nyiam nyiam lawv tus ntxhais ntawd ces nws yuav tham thiab nws yeej yuav yuav xwb no. Ces txij ntua thaum no kuv tus qub hluas nraug ntawd nws paub hais tias yog kuv tus tub mas nws yeej pom zoo kom kuv tus tub tham nws tus ntxhais na. Nws yeej hais rau kuv tus tub tias me tub, nyiam ces kav tsij tuaj tham os, peb tej ntxhais ces peb twb tsis txawj yug, yug tau phem phem xwb ntshe koj tsis nyiam xwb. Yog hais tias koj nyiam ces nim no yeej meem tuaj tham na, peb yeej tsis txwv tsis txiav, peb tsuas yug xwb, loj hlob lawm ces peb yeej tsis txwv tsis txiav. Ces kuv tus qub hluas nraug yeej nyiam kuv tus tub ua tus vauv na, ces yeej hais lus zoo rau kuv tus tub, tab sis mas tom qab no muaj ib zaug kuv tus tub rov qab mus tham ces no kuv tus qub hluas nraug ntawd mas nws qaug qaug cawv nws cem neeg ntawd zog. Ces muaj ib npag ces nws qaug cawv ces nws txawm cem kuv tus tub, nws txawm cem tias koj leej twg tus tub, koj nyob qhov twg tuaj, koj txhob tuaj tsam kuv muab koj cem na hais no ces kuv tus tub thiaj chim siab nws khiav los tsev, nws ntshai khiav los tsev yom. Vim rau qhov tias kuv thiab kuv tus txiv peb tsev neeg mas peb yeej yog ib tsev neeg hais lus maj mam hais lus zoo xwb yom. Ces tej me nyuam tsis tau khe hnov tej niag lus niam thiab txiv hais lus loj loj cem cem neeg ntawd ces nyob nyob mas pais hnov ib zaug ces tej me nyuam ntshai lawv ceeb yom. Lawv ceeb ces lawv ntshai ces lawv cia li tsis kam mus tham. Rau qhov tias kuv tus txiv mas yog tus neeg hais lus maj mam hais lus zoo xwb ces cov me nyuam yeej yoog leej txiv yom. Ces muaj ib hnub ces txawm muaj li ntawd, ces kuv tus tub thiaj hais rau kuv hais tias niam, lawv tus ntxhais ntawd koj tsis pub kuv tham thiab tsis pub kuv yuav los koj tsis txhob txhawj txog, kuv twb ua ib siab kuv twb tsis mus tham lawm. Kuv thiaj tau nug nws tias me tub, yog ua cas koj ho tsis tham mas? Yog tias koj nyiam los koj tham koj es koj tsij yuav, kuv tsis xav li cas kuv yeej pom zoo kawg. Kuv ua koj niam ces txawm koj nyob tus twg los koj yuav koj, kuv yeej txaus siab thiab yeej pom zoo rau koj kawg. Ces kuv tus me nyuam thiaj li piav kiag rau kuv hais tias yog vim li ntawd es nws ntshai kawg nkaus mas nws tsis mus tham li lawm. Hais tias kuv tus hluas nkauj no mas thaum nws txiv qaug cawv mas nws txiv cem neeg, yuav muab poj niam ntaus, yuav muab nws niam ntaus mas kuv ntshai tiag tiag li. Kuv khiav kiag los tsev mas npaj no kuv tsis kam mus tham ib zaug ntxiv li lawm. Ces txij ntua thaum kuv tus tub khiav los tsev ntawd ces nws tus ntxhais yeej nco kuv tus tub kawg nkaus li ntag na. Thaum xub nyuam qhuav yog tau plaub tsib hnub ntawd mas nws yeej hu kiag rau kuv tus tub hais tias, koj mus qhov twg los thiab yog vim dab tsi koj tsis kam tuaj saib kuv lawm? Es puas yog hais tias koj tuaj pom kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej tag, peb txom txom nyem xwb es koj ntshai koj tsis kam tham kuv lawm na? Ces kuv tus tub yeej hais rau nws tias, tsis yog li koj, tab sis twb yog hais tias lub xyoo no kuv niam thiab kuv txiv peb hauj lwm ntau ntau, mus liaj mus teb thiab ces khwv khwv tsis khoom tuaj xwb. Es ob peb hnub tom ntej no yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb ua liaj ua teb tag ces kuv mam li tuaj nrog koj nyob dua, koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau mas. Ces kuv tus tub kuj ntxias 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 nws ntau yam nws kuj zoo siab lawm thiab. Kuv tseem hais rau kuv tus tub hais tias, me tub, yog hais tias yus tsis nyiam ces txhob mus tham tham tsam lawv tus ntxhais noj tshuaj tuag vim yus na mog. Dhau li ntawd los tom qab no, twb tau muaj li plaub tsib lub xyoo tom qab no, kuv tus tub twb mus yuav poj niam lawm, tab sis nws tus ntxhais tseem tsis tau yuav txiv. Muaj ib hnub nws tus ntxhais kuj tuaj txog nws kuv qhov chaw ua hauj lwm, nws kuj tau tuaj nrog kuv tham tham thiab tau nug hais tias yog li ntawd kuv tus tub mus yuav poj niam tag es mus lub neej nyob rau qhov twg lawm. Kuv thiaj tau qhia tias nws yuav poj niam thiab nws ua hauj lwm nyob rau qhov no lawm ces tus ntxhais kuj hais tias, o, li ntawd los zoo kawg lawm mas yog li ntawd na. Tus ntxhais kuj hais li ntawd thiab. Tab sis kuv ua txuj tsis paub nws na, kuv nug hais tias nws nyob rau qhov twg thiab nws niam nws txiv lub npe hu li cas, es lawv nyob rau qhov twg, lawv vaj tsev nyob qhov twg thiab ua dab tsi ces tus ntxhais kuj tau qhia qhia kuv tag, tiam sis kuv yeej paub lawm hais tias yog kuv tus qub hluas nraug ntawd tus ntxhais xwb. Ces kuv kuj tau nug txog ntawm nws niam thiab nws txiv. Nws kuj tau qhia rau kuv hais tias kuv txiv lub npe hu li no, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau lub zos no, tab sis nim no kuv txiv siab phem, kuv txiv ntaus kuv niam thiab cem cem kuv niam kawg nkaus li. Tam sim no kuv niam twb khiav lawm, khiav mus nrog dab laug thiab niam tais lawv nyob lawm, tshuav kuv txiv nrog rau cov me nyuam peb nyob hauv tsev xwb mas peb lub neej kho siab kawg nkaus li. Lub vaj lub tsev ces ntxhov quav niab xwb. Tawm rooj li plaws mas kho siab li khuav. Saib luag tej zej zog niam thiab txiv nim ua lub neej zoo luag ntxhi, mus liaj mus teb es nim ua lub me neej txom txom nyem xwb los niam thiab txiv thiab ntxhais tej me tub me nyuam tag nrho sawv daws nim mus ua lub luag teb luag ntxhi ntxhi sib pab nroos. Es saib luag tej zej zog mas nim no ua lub neej niam luag ntxhi xwb. Es ua cas lawv yim Hmoob no es yuav mus nyuaj tag npaum li no. Kuv nug tus me nyuam mas tus me nyuam piav ntau rau kuv kawg, tab sis tus me nyuam tsis paub hais tias no nws txiv yog kuv tus qub hluas nraug na. Ces kuv kuj hais rau nws tias kom nws mus tsev tsis txhob tu tu siab thiab, es rau rau siab mus pab nws txiv ua liaj ua teb, es yeej yuav muaj hnub lub neej zoo xws luag tej xwb ces nws kuj mus tsev lawm. Kuv yeej ua neej nug ntsoov kuv tus qub hluas nraug lub moo xwb, tiam sis nws yeej tsis txawj coj nws lub neej kom nws dhau mus yog ib tug neeg khuv khuv xim li. Thaum kuv paub kiag lawm hais tias nws lub me neej twb tsis niam zoo, twb tsis niam hlub poj niam kiag ces kuv tu siab thiab kuv chim siab tshaj plaws hais tias zoo lawm es tsis tau yuav koj los kuv yeej tsis tu siab. Tom qab no kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo ntawd lawm. Muaj ib hnub cov nom lawv kuj tau caw peb mus noj mov ua ke. Cov fuas nab lawv kuj caw peb mus noj mov ua ke ces txawm pom kuv tus qub hluas nraug ntawd tuaj. Nws tuaj mas nws niam ua thaj zoo nraug, ntsis plaub hau qaij loo, hnav xuv khaub ncaws xam kuv mas niam ua thaj zoo nraug kawg. Tab sis kuv twb paub hais tias nws niag neej ces ntxhov quav niab zoo li cas lawm ces kuv yeej tsis niam khuv xim nws hlo li lawm. Kuv xav kiag lawm hais tias zoo tshaj plaws qhov kuv tsis tau yuav koj, es hnub no kuv niam dhau mus yog ib tug neeg zoo lawm, ho koj ces koj lub me neej liaj ntsuav, poj niam tub se quaj ntsoog qees nyob tom tsev, twb tsis hlub poj niam tub se. Kuv tus qub hluas nraug no mas nws tham hluas nkauj kawg nkaus no. Yeej hnov nws poj niam hais rau zej zog hais tias nws mas tham tham hluas nkauj tshaj plaws li. Nws tej nyiaj mas muab nyiaj ntshis rau hluas nkauj siv xwb. Yog hais tias poj niam taij daim tshiab hnav mas yeej tsis kam yuav. Poj niam taij hais tias koj txiv, kuv xav tau xaiv khau thiab ces khaub ncaws no thov koj yuav rau kuv. Mas nws hais tias tej koj pem tsev no ntau hnav tsis tag tsis txhob yuav lawm no xwb no. Tab sis nws tej nyiaj mas nws tham hluas nkauj tshaj plaws sim neej no li. Poj niam me nyuam taij ib npam xov tooj xwb los nws hais tias tsis muaj nyiaj yuav, kav tsij txuag txuag nyiaj xwb. Tej nyiaj cia coj mus yuav yam tseem tseem ceeb xwb. Tab sis nws mas nws yeej muab rau hluas nkauj siv tshaj plaws li. Nws mus hauj lwm mas nws los tsev mas los ib tsheej tag hmo, tsis paub tias xyov nws ua nws dab tsi los. Tag kis kaj ntug ces sawv lig tas zog, poj niam ua tshav siav tag, tej me nyuam rau mov cia tag kom sawv noj mov los yeej tsis sawv li. Yog hais tias poj niam me nyuam tsis hais ces txawm zoo ntag, yog lawv hais ntau ces muab lawv cem thiab ntaus ncaws lawv nkaus xwb. Mas cov me nyuam thiab poj niam tu siab ntshai nws tshaj plaws. Ces lawv cov niam tub sawv ntxov ntxov los noj npaj tshais noj tsuag tsuag tag nrho, tej me nyuam mus kawm ntawv tag, poj niam mus teb lawm, mas nws mam sawv lig los txog ntua ces nws yeej tsis noj tshais li, da dej tsuag ces hnav khaub ncaws mus hauj lwm xwb. Tab sis nws mus hauj lwm kiag lawm ces nws twb muaj hluas nkauj ua zaub ua mov tos nws, ces mam pais noj tom hluas nkauj tsev xwb. Ces txawm muaj ib hnub tus poj niam chim siab tshaj plaws no, tus poj niam thiaj li tau sawv ntxov ua txuj ua noj tshais tsuag tsuag tag nrho es kawm mus teb lawm. Ces tag kis ntawd nws kuj tsis paub thiab, nws xav hais tias ntshe poj niam mus teb lawm ces nws yuav npaj tsuag ces mus tham hluas nkauj, mam li pais noj mov tom hluas nkauj no ntag nws hais. Tag kis ntawd ces tus poj niam thiaj li ua txuj es kawm mus zais pem kev, mus zaum pem kev nkaum tos saib nws mus qhov twg xwb ntag. Ces txog ib tag kis ntawd ces nws thiaj sawv ntxov los npaj tshais tsuag noj tag thiaj mus nyob puag pem kev nkaum tos saib leej txiv mus qhov twg. Tab sis tus txiv tsis paub, tus txiv txawm npaj tsuag tau ces coj kiag tsheb mus, yog mus tham hluas nkauj. Leej niam thiaj li lawv qab mus, lawv qab caij tsheb cav caum tus txiv lub tsheb loj no. Ces caum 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 mus na ua cas mus tham tau ib tug hluas nkauj. Txawm mus thauj tus hluas nkauj ntawd ob niag tseem mus nkag pem mab phav lawm. Poj niam chim siab, poj niam xav tias zaum no kuv yuav ua cas lauj, thiaj li hu kiag xov tooj sab laj rau nws ib tug phooj ywg. Tus phooj ywg hais tias, koj niam, yog hais tias nws coj hluas nkauj nkag mab phav ces koj kav tsij npaj tug qws mus xwb mas. Leej niam thiaj li xav rau tias npaj, kuv yuav ua cas ne, kuv ib leeg xwb tsam kuv tsis yeej nkawd ob leeg nkaus. Kuv yuav ua cas ne, kuv tsis muaj pas thiab. Thiaj ntsia kiag pem laj kab, pom nplog ib tug niag pas ntoo nyob pem ntawd li ib me ntawd. Leej niam thiaj li khaws nkaus tus pas ntawd mus khob peb teg li qhov rooj, cas tsis qhib, tib ncaws taw tom qab no, ob niag mam qhib mus txog ntua hauv, pom nws thiab nws ib tug hluas nkauj uas mob ab nkawd pw hauv. Nws thiaj li xa ob qws rau niag hluas nkauj tag nrho. Niag txiv cas los muab nws tuav, nws tib xyeeb xa ob pas ntxiv niag txiv. Niag txiv moo moo ces nws rov qab tig loo ntaus niag hluas nkauj na. Ces nws ntaus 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 niag hluas nkauj tej ntsej muag ntsoog tag ntsuab tag li. Ces niag txiv thov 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 nws hais tias, koj niam, kuv nyoo es thov koj thiab, koj tsum xwb. Ces tus poj niam hais tias, kuv tsis tsum li ntag, kuv yuav ntaus kom kuv zoo siab tso. Ces leej niam thiaj li xa ob ncauv piav ntxiv tus hluas nkauj ntsej muag ntsuab tag, hlub zij tag li no. Ces tom qab no tus ntxhais ntawd los txog tsev ces nws niam thiab nws txiv tsis zoo siab, lawv thiaj li tau hu nkawd ib niam txiv mus tham. Ces mus txog ntua ces tus leej niam piav tsuag tsuag rau tag nrho, ces tus txiv yeej teb tsis tau ib lo li no. Ces tus hluas nkauj no niam thiab txiv hais tias tus poj niam yeej tsis txhaum, txhaum yog tus txiv xwb, kom cia li muab tus txiv ntes kaw. Ces kuv tus qub hluas nraug no, tus poj niam thiaj li hais tias nej yuav ntes nej ntes, nej kav tsij coj mus kaw, Vim rau qhov tias kuv tus txiv no ces yog tus neeg siab phem, siab nyoos nyoos ntau ntau neeg tshaj plaws li, niaj ntsis mus tham hluas nkauj xwb. Yog hais tias kuv tsis hais ces txawj zoo, yog kuv hais mas yeej tsis zoo, cem cem kuv ntau ntau kuv kawg nkaus li. Es hnub no nej cov nom cov tswv, nej yuav muab nws ntes kaw los nej meem kaw ntag, kuv yeej zoo siab. Kuv pab nej txhawb lub dag lub zog tib si kom nej kav tsij kaw. Ces lawv thiaj li muab nws ntes coj mus kaw lawm na. Tab sis lawv tus hluas nkauj uas yog lawv tus ntxhais na ces niam loj muab ntaus ntaus plhu ntsuab tag. Niam loj yeej tsis muab nyiaj kho. Lawv tias kom niam loj muab nyiaj kho, niam loj hais tias niam loj yeej tsis kho. Nim no seb txoj cai es hluas nkauj mus tham luag tej txiv tau lawv muab ntaus no seb nyob qhov twg, ib raug nyiaj npaum cas kom lawv hais los. Ces txoj cai no tsis muaj ces niam loj yeej tsis laib kho na. Ces nkawd tus ntxhais no ces lawv muab ntaus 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 plhu ntsuab tag li ntawd. Ces thiaj li tau muab tus qub hluas nraug no txhom coj mus kaw, coj mus kaw rau pem tsev txim li mas nws tshaib plab kawg nkaus li, yeej tsis muaj mov noj. Ces txawm muaj ib hnub kuv xa mov mus rau kuv ib tug neeg txheeb ze nyob rau hauv noj. Ces kuv mus pom nws nyob ntawm lub qhov laj kab mas nws tshaib plab, nws tuaj xauj xauj, nws tuaj xauj nws pom kuv kiag nws hais tias, Nyob zoo os, ua cas koj tuaj txog ntawm koj na? Kuv thiaj qhia tias kuv tuaj saib no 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 rau nws tag ces nws hais tias, Li ntawd kuv tshaib plab es kuv tsis muaj nyiaj yuav mov noj, koj puas kam muab ib qho nyiaj rau kuv yuav mov noj? Rau qhov tias cov neeg raug txim ntawd mas lawv yeej muaj, cov neeg twb muag zaub muag mov ze ntawd ne yom. Ces yog hais tias koj tsis muaj nyiaj no ces koj yuav tsis laib noj li os. Ces nws tshaib plab na, nws ntes qhov laj kab xauj xauj kuv ces nws thov tias seb kuv puas muaj nyiaj, yog tias kuv muaj ces nws thov li ob peb txhiab mus yuav mov noj. Es nws tshaib plab es nws poj niam me nyuam niam tsis khoom xa mov rau nws noj kiag li. Kuv thiaj ua txuj nug nws hais tias ua li ntawd es nws poj niam me nyuam nyob rau qhov twg thiab nws npe hu li cas. Ces nws thiaj hais rau kuv tias koj tsis txhob nug kuv li koj, kuv yeej paub tias koj paub kuv zoo lawm, tiam sis nim no wb nyias los laus nyias tag lawm es koj tsis cwj kuv lawm xwb os, kuv yeej tseem nco qab tau koj kawg. Nim no thov kom kuv pab muab nyiaj qhov nyiaj rau nws yuav mov noj. Ces kuv saib nws tshaib plab thiab nws doov tawv lawm, kuv thiaj li tau muab ib qho nyiaj rau nws yuav mov noj. Mas lub sij hawm ntawd mas nws tu siab kawg nkaus li. Kuv yeej tsis paub, kuv yeej nug nws tias yog vim li cas nws thiaj pab nyob li ntawd. Ces nws thiaj li mam piav rau kuv hais tias twb yog nws tham tham hluas nkauj es nws muaj teeb meem ntau ntau li ntawd no, lawv thiaj li muab ntes mus kaw lawm. Ces kuv hais rau nws tias koj, nws tsis txhob tu siab thiab txhob xav ntau ntau, es nim no yog teeb meem twb dhau lawm ces kom cia dhau mus, kav tsij yuav mov noj, tsis txhob yuav yoo tshaib lawm. Ces kuv thiaj tau muab ib qho nyiaj rau nws yuav mov noj. Tab sis lub sij hawm ntawd ces kuv yeej chim siab thiab kuv yeej xav lawm hais tias thaum ub nws twb ua rau yus mob mob siab txog lawm ces tsis xav pub, tsis xav pab nws li lawm. Tab sis kuv xav hais tias peb ua neej nyob es niam paub hnub no xwb tsis paub tag kis, es txawm yav tag los nws tau siab siab phem rau yus lawm los hnub no yus twb dhau mus ua ib tug neeg zoo lawm, ho nws ces nws siab siab phem nws thiaj npam thiaj khaum thiaj mus nyob txim lawm. Es hnub no ces kuv zam txim rau nws, txawm nws thov kuv los kuv yeej pab nws kawg. Kuv thiaj li tau muab ib qho nyiaj rau nws yuav mov noj, ces kuv thiaj los tsev lawm na. Kuv los tsev lawm ces los txog tom zos no, kuv kuj hnov cov neeg tham tham hais tias cov poj niam thiab me nyuam chim chim siab lawv yeej tsis xa zaub xa mov mus rau nws noj kiag. Tej kwv tej tij nrog rau tej niam tej txiv hais tias kom nws poj niam xa zaub xa mov mus rau nws noj, los poj niam hais tias niag neeg phem thiab lim hiam zoo li ntawd, muaj tej zaub tej mov coj mus pub noj ces kom muab nchuav rau aub noj, ntshe aub tseem nco txiaj ntsig me ntsis. Poj niam me nyuam hais no rau nws xwb mas ntxim nws tu siab kawg nkaus li, thiab niag neeg siab phem lim hiam ces yeej tau lub niag neej raws kiag li nws txoj niag hmoov ntawd ntag. Peb ua neeg nyob mas yuav tsum tsis txhob siab siab phem thiab Yuav tsum tsis txhob tsim tsim luag tej lwm tus thiaj li tau ntuj ntoo thiaj tau txoj kev zoo na. Tom qab no nws mus nyob txij tau ob peb xyoos ntawd tawm los, nws poj niam thiab ces me nyuam cem cem nws ces lawv twb tsis yuav nws lawm na. Poj niam twb mus yuav dua ib tug txiv tshiab tuaj ua lub neej kaj siab lug, twb tsis li nco qab txog nws lawm. Ces nws rov qab los txog ces nws nug hais tias poj niam me nyuam mus qhov twg tag lawm. Ces cov kwv tij mam li piav rau nws hais tias koj siab siab phem rau niam tij, koj niam mus tham tham hluas nkauj es nim no koj mus nyob txij no ces niam tij twb ua ib siab twb mus yuav txiv lawm. Mus tau tus txiv hlub hlub lawv pab niam tub lawm es koj rov qab los ces nim no koj mam li los nyob kiag ib leeg xwb es koj tsis txhob nco txog lawv lawm os. Twb yog thaum ub koj siab siab phem rau lawv es nim no niam tij niam mob mob siab niam raws raws koj rau txhua txoj kev. Es hnub no niam tij thiaj ua ib siab. Es nim no niam tij hais tias kom thov peb cov kwv tij pab nias tes rau niam tij xwb. Yog hais tias tsis nias tes rau niam tij ces niam tij tsis paub hais tias koj mus rau txij es xyov tsawg xyoo koj mam li los. Es kom tsij nias tes nrauj rau niam tij xwb no ces cov kwv tij peb sawv daws thiaj li sib tham ces peb thiaj li nias tes rau niam tij lawm ces nws twb mus yuav txiv ua lub neej tshiab dua lawm es koj tsis txhob xav txog thiab tsis txhob nco txog tsis txhob tos lawv pab niam tub lawm. Ces kuv tus qub hluas nraug no nws lub me neej mas kho siab tshaj plaws li no. Muab xav xav los txog mas tej thaum yuav cav tu siab nrog nws thiab. Tej thaum yuav xav mas yuav xav tias niag siab siab phem li ntawd es kav liam, tsis txhob txhawj txog ntshe yog nws khaum thiab nws npam xwb. Ces lawv pab niam tub mus ua lub neej kaj siab nyob rau ib sab ntuj na. Lub sij hawm ntawd nws tus poj niam thiab ces me nyuam kuj hu hu xov tooj los rau niam pog txiv yawg nrog lawv tham. Lawv nug hais tias lawv txiv puas tau raug txim rov qab los ces lawv kuj qhia tias rov qab los txog los tab sis nim no nej twb muab vaj muab tsev muag tag es nej khiav lawm tag es nws twb tsis muaj tsev nyob, es rov qab los txog no ces nws los nrog niam thiab txiv nyob dua xwb. Ces muaj ib hnub kuv txawm mus yuav qaib yuav npua mus txog ntawm lawv lub zos ntawd na. Lub sij hawm ntawd mas kuv thiab kuv tus txiv wb kuj nyiam yuav qaib coj los muag thiab. Ces txawm muaj ib hnub mus yuav qaib rau ntawm lawv lub zos ntawd. Hmo ntawd tab tom yuav tsaus ntuj, kuv tsis paub hais tias xyov yog ua cas zoo li muaj muaj hmoo thiab. Wb mus yuav qaib ntawm lawv lub zos ces txawm tab tom mus ntsib nws mus teb los es ib kawm niag taws, ho hnav cov niag khaub ncaws phem ntuag ntuag ntsuj kauv tes taw dub dub. Los txog ntua ntawm tsev, ua cas nws ntsia kiag nram daim niam hlob lub qab tsib taug, kuv thiab kuv tus txiv wb zaum nrad. Nws tsis paub hais tias ntshe yog wb los yog ua cas, ces nws nug hais tias nim no lub tsheb nej tuaj dab tsi ces lawv txawm qhia tias Hmoob tuaj yuav qaib xwb no ces nws txawm hais tias, es kuv tsis muaj nyiaj siv thiab, yog li ntawd ces no lawv yuav qaib ces kuv txawm mus nug seb lawv yuav ib lus li cas kuv muag kuv ob tug qaib thiab. Nws thiaj khiav tuaj txog ntua ntawm wb ces nws nug hais tias, hnov tias nej yuav qaib nej puas yog? Ces kuv txawm teb tias yog kawg os. Ces nws ntsia kiag kuv ces nws ceeb ib plhaws nres nkaus. Kuv hais tias yog, yog wb yuav kawg, wb yuav qaib kawg, nej puas muaj muag? Kuv hais no rau nws ces nws tias, kuv muaj ob tug kuv xav muag thiab mas, yog tias neb yuav ces kuv mam li coj tuaj muag rau neb os. Es ua li ntawd neb yuav ib lus li cas no? Ces kuv txawm qhia tias wb yuav ib lus npaum no, ces nws thiaj li hais tias, ua li ntawd mas, yog li ntawd ces kuv mam nqa kuv ob tug qaib tuaj muag rau neb na. Nws mus tsev, nws ploj pem tsev ntev tsis pom nqa tuaj li no. Ces kuv tus txiv, ntshe kuv tus txiv tsis paub thiab. Kuv tus txiv hais tias, ua cas tsis pom tus yawm txiv Hmoob npau taws tuaj muag qaib rau wb? Wb twb mus tsev lawm, nug seb nws puas tau tuaj muag mas. Yog tias nws muag ces kom nws nqa tuaj tsuag tsam wb mus tsev lawm. Ces kuv txawm tias, ab, kav liam os, tej zaum ntshe tsis pom nws tuaj ntshe yog nws tsis muag lawm pob. Ces kuv tus thaub txawm xav tias, tej zaum ntshe yog nws qhau hauj lwm xwb, ces kuv tus thaub txawm nkag mus kiag pem lawv tsev. Txog pem ces zaum tib pob ntawm ntug cub xwb ces kuv tus thaub nug tias, tij laug, hnov tias koj muaj qaib muag ne, koj puas muag los? Mam li tawm tuaj nws tias, kuv muag kawg, twb yog tias kuv tseem noj mov kuv tsis tau khoom tuaj ntes muag rau neb xwb. Nws thiaj li nqa nws ob tug qaib tuaj muag rau wb. Ces lub sij hawm ntawd kuv saib nws txom nyem na, nws tso phem phem xwb no. No, wb yuav nws ob tug qaib ces txawm raug ib me ntsis nyiaj xwb tab sis mas kuv muab daim nyiaj loj loj rau nws, kuv tias nws txhob rov rau kuv lawm es muab rau nws coj mus yuav dej haus ces kuv tus txiv wb thiaj li muab daim nyiaj pub nws. Tab sis kuv tus txiv yeej tsis paub tias yog kuv tus qub hluas nraug kiag. Yog tias kuv tus txiv paub ntshe nws tsis kam thiab. Ces kuv saib nws txom nyem li ntawd mas kuv kuj pab pab hlub nws kawg nkaus li thiab. Hais tias peb ua neej nyob niam taw rau tsis pom tom ntej, es thaum ub ntshe nws siab siab phem rau yus nws thiaj khoom. Tab sis kuv niam xav hais tias txoj yav tag los nws phem phem rau kuv lawm los ces hnub no kuv twb dhau mus yog ib tug neeg zoo lawm ces nim no kuv yuav tsum muaj dej siab pub rau nws, es seb lub ntuj puas pom kuv txoj kev zoo. Es thov kom kuv tau ntsib txoj kev kaj siab ua lub neej xwm teb xwm chaw mus tag ib sim neej xwb, es tsis txhob muaj hnub tau tas txoj kev nyuaj siab zoo li nws. Ces txij li thaum ntawd los kuv tus txiv wb thiaj li thauj cov qaib coj los muag tag na. Wb muag tag ces wb thiaj li tau muaj thaj tsam li plaub tsib lub hlis tom qab, wb thiaj li tau rov qab mus yuav qaib dua ntawm lawv ib zaug ntxiv. Tiam sis lub sij hawm ntawd wb mus ces kuv muab wb tej ris tsho qub sau ntau tas zog mus. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias cia los nim no sw sw tsev xwb, es peb twb tsis hnav ces peb muab sau coj mus pub rau cov Hmoob txom txom nyem hnav. Ces kuv tus txiv tsis paub thiab nws kuj xav tias tej zaum yog Hmoob tiag tiag ces nws kuj hais tias nqa kuj nqa thiab mas, no ntau peb tsis hnav ces nqa mus es no tej tug neeg txom txom nyem muab rau pub rau lawv hnav. Ces kuv thiaj tau sau cov khaub ncaws ntau mus txog tom tsev. Nim no kuv thiaj li ua txuj mus yuav qaib ntawm nws dua na, thiaj li tau muab kuv tus txiv wb tej qub ris tsho coj mus pub rau lawv tsev neeg ntawd hnav. Tab sis kuv tsis paub tias tej zaum nws puas hnav los tsis hnav. Tab sis kuv xav lawm hais tias nws twb txom txom nyem tsis muaj khaub ncaws hnav, tej zaum ntshe nws yeej khaws hnav kawg. Tom qab ntawd tau muaj li plaub tsib lub hlis dhau los, kuj hnov hais tias nws cov me nyuam uas yog tus tub hlob kuj tau los ua tau ib lub tsev rau nws nyob lawm thiab kuj yuav tau ib lub nyuag tsheb cav rau nws caij. Tab sis nws nyob ib leeg xwb ces nws tsis muaj poj niam los nrog nws nyob los tuaj vaj tse mas nws txom nyem kawg nkaus li. Mus liaj mus teb ib hnub los txog los niam tsis muaj tus ua zaub ua hmo tos li. Ces tus tub hais rau nws hais tias, nim no txiv, tsis muaj neeg nrog koj nyob es koj txom txom nyem li ces seb koj puas yuav poj niam lawm. Yog hais tias koj yuav poj niam no ces koj yuav es kuv mam li ua tus ntaiv tus poj niam rau koj. Ho nyob li ntawm kuv niam peb ces koj tsis txhob tos lawm nawb mog, kuv niam twb muaj tau tus txiv zoo zoo hlub hlub kuv niam lawm es tus txiv twb txawj xav hlub hlub kuv tag nrho kuv niam peb pab niam txiv tub lawm es koj tsis txhob xav txog kuv niam lawm es nim no kuv niam yeej tsis rov qab los lawm. Tus tub hais ntau rau nws ces nws tej zaum nws tseem tu tu siab ces nws quaj quaj ces nws thiaj li tau mus yuav ib tug niag nkauj fa. Tus nkauj fa no mas nws muaj li plaub tug me nyuam ntawd. Tus nkauj fa thiaj li tau coj plaub tug me nyuam nrog nws nyob. Tab sis tus nkauj fa ntawd mas nws heev cem cem neeg kawg nkaus li na. Ces nws los yuav kuv tus qub hluas nraug ntawd mas nws yeej heev heev cem cem neeg tshaj plaws li mas. Nws cov me nyuam tag nrho li plaub tug tub tib si, ces me nyuam tub tawv ncauj thiab ces ces tus poj niam thiab plaub tug me nyuam los nrog kuv tus qub hluas nraug nyob ces nim no lub sij hawm ntawd ces luag nkauj fa xwb ces luag siab phem phem kawg nkaus li. Kaj ntug kiag ces luag yeej tsa kom tus txiv sawv los ua tshais, tsis sawv mas yeej tsis tau li, muab tus txiv cem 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 ces tus txiv laj laj mloog ces kuj sawv los ua tshais. Ua tshais siav ces mam li mus tsav los noj, noj tag ces mam li mus tom teb. Tab sis mus txog tom teb ces tus nkauj fa nws yeej tsis ua teb li, pw tsis teb tos, hais tias tshav kub es sab sab li tsis ua teb, es kom nws mus ua teb ib tsam ces nws mam li ua su tos tus leej txiv xwb ces. Nim no ces nws me nyuam los khib khib dwb thiab, ces yeej cia leej txiv mus ua teb, ces teb ib fab tas zog. Lub sij hawm ntawd mas yog lub caij ntuj nag 7 8 hli ntawd mas cua nplej fab, tej nrau siab siab mas tsis tshaj tej nplej, Mas cia leej txiv ib leeg mus ua teb xwb mas nim no tshav ntuj kub tas zog. Yus saib nws mas yus mas hlub nws tshaj plaws li tab sis niam xav hais tias nws lub neej es nws yog tus xaiv lawm ces kav liam ua ib siab. Ces txawm muaj ib hnub kuv tus txiv peb tseem tau mus txog ntawm lawv thaj teb ntawd. Lub sij hawm ntawd mas yog lub caij ua teb neeg pov zog ntws ntawd no, kuv tus txiv wb thiaj li mus pov lawv zog ua teb ces peb thiaj li mus ua teb txog rau ntawm lawv tus thaj teb mas thaj teb fab kawg nkaus li. Wb thiaj li nug lawv hais tias thaj teb nplej no twg twg thaij, cas nplej zoo thiab fab tag npaum li. Lawv thiaj qhia wb tias yog tus no lub npe hu no Thaj. Ces peb mus txog ntawd pom nws ib leeg kuj kuam nplej ntawm teb, nws ib leeg xwb tsis pom poj niam me nyuam kiag. Yog li ntawd cov niag phooj ywg txawm nug los zawm tias yawg, cas ua teb ib leeg xwb na es poj niam thiab me nyuam tsis tuaj los? Nws thiaj teb rau lawv tias tuaj kawg, tuaj tab sis mas tshav kub kub es poj niam thiab me nyuam nyob pem tsev, lawv nkaum tshav pem lawv tsis tau tuaj xwb. Nws teb li ntawd rau lawv. Tiam sis yeej hnov cov niag niam hlob txiv ntxawm lawv ua teb ze ze ntawd lawv hais tias pab niag niam tub no mas yeej tsis pab nws kiag. Nim no nws yuav tau tus poj niam nkauj fais coj plaub tug niag me nyuam los nrog nws nyob. Tab sis pab niam tub no ces yeej tsis pab nws li, nws ua teb ces nws ib leeg li no xwb. Lawv hais no ces tej zaum ntshe ua luag tej hais os, yog siab tsis phem ces yeej tsis nkauj fa, siab phem thiaj nkauj fa ces thab niam pab nws kiag. Kuv saib mas ntshe ntxim nws yuav nco nco nws niag poj niam thaum ub nws muab ntaus ntaus thiab muab ncaws ncaws ntawd, nws poj niam khiav mus yuav txiv ntawd lawm na, ntshe nws yuav nco pab niam tub no kawg nkaus li. Tab sis nws siab phem ces kav liam, ces nws nyob rau nws siab phem thiaj li. Thiaj los piv txoj lus hais tias kom tsis txhob siab phem ib tsab npam thiab khaum, ces yeej muaj tseeb tiag na. Yog hais tias koj siab phem phem rau ib tug ces nim no luag chim chim siab ces luag mus ces luag foom foom koj ces koj yuav khaum li ntawd kav liam. Ces kuv muab xav ntau hais tias nim no zoo tshaj plaws lawm qhov thaum ub nws tsis kam yuav kuv es nim no nws khiav mus yuav poj niam lawm es kuv niam quaj khuv xim li ntawd, kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem kuv hais tias kom tsum kiag nim no tsis txhob mus nco nco khuv khuv xim luag, es kom mam li saib nws lub me neej tom ntej seb nws tau tus poj niam zoo li cas, nws puas yuav hlub, lub neej puas yuav kawg. Ces kuv muab xav xav los txog ces niam raws nkaus li kuv niam thiab kuv txiv lawv cov lus lawv hais rau kuv ntawd tiag. Yog li ntawd tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg kuv muab tham me me los mus xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej mloog tag lawm nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Yog hais tias muaj lwm zaus no kuv mam li tham kom zoo tshaj no rau nej sawv daws tau mloog. Es kuv ua tsaug rau lub caij lub nyoog nej sawv daws tseem caum caum kuv.